Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te ben aijja uggwá beci zoruri hóbor loi házir ói giyí, ziyán onorare beca beci video só sobut ar illa report só sobut diyóre onorare hoói. Te házir onorar muúntu ziyán report dekór bái, iín beci dil bángi zagói de report. Onorare hár thaimor mazé añí Gázar ze manúic ókkol mara giyé, únor hotá hoibar somot onorare ekkán hotá hoiyí, yián óilde officially manúic 60,000 lóti mara giyé, unofficially manúic lakór uore mara giyé, en hoiyóre onorare hoói. Onorare hotá ziyán hoiyí yián onora só, Israelor zibá news channel asé, sobse dhoóñr news channel, Haaretz hoiyóre uggwá news channel asé. Íbattú nize bade channel íbaye dawa goijjé de, 1 lakór uore manúic, Folostin manúic mara giyé Israelor hamlar zoriya, en hoiyóre Haaretz, Israeli news channel ki goijjé de, dawa goijjé de bái. Toi onorattú dilor mazé aiyé de, Israeli news channel bade 1 lak manúic, Folostin Gázar manúic Israeli hamlar zoriya mara giyé en hoiyóre kiyólla midiyar muúntu hoór, yián ekkán sobse dhoóñr hotá bái. Asóle zibá midiya hoó de midiya, midiyattú uggwá alok power asé, buijjó né bái na? Toi endilla Haaretz, endilla The Time of Israel, endilla beca beci dhoóñr dhoóñr ki ókkol asé, news channel ókkol asé, ziíne Israele zendilla hoó endilla sole, kintu zibá Haaretz hoiyóre zibá giya news channel asé, ibá honíkkar hotá loi nosole. Israele Prime Minister or hotá hoiyóre de nosolibó. Ziyán sóiyi hóbor, ziyán tará muúntu kúlasa gorí faribá, yián direct muúntu aní muúntu leké de. Yiánor mazé Haaretz hoó de zibá director asé bái, íballa bóli yar age Netanyahu case ó goijjé, endilla hóbor tulé de yiánolla bóli. Kintu tou, buijjó né bái, ei Haaretz hoó de zibá news channel asé Israelor, ibá sobse sacca mani hók news tulé de er bútore ibá zendilla asé endilla dawa goré. Kintu bái, ei Haaretz ibá torfóttu arekkán dhoóñr dawa goijjé, onorare háilla hóboror mazé hoiyí, yián óilde Israelor ziín IDF ókkol asé, tará nize baze hoiyé de bóli. Haaretz ibá mazé leikké de, tará IDF ókkole hoó de ziín hána barer de zaga asé, zere hána barer, Israelor de Amerikar private ki ókkole, endilla manúic ókkole ziín hána barer de asé Gaza, ére hámla goríbolla bóli Israelor torfóttu añáráre, Israelor uore ziín sorkar government ókkol asé, dhoóñr dhoóñr, ínor torfóttu añára IDF ziín military asé, ínore order diya asé hoó de. Añáráre order diya asé uottún, endilla hána sulai táke de ére uore hámla goríbolla bóli. En hoiyóre hotá ziyán hoiyí onorare háilla hóbor, toi ei yiáno Haaretz hoó de news ibá torfóttu dawa goijjé de bái, ibá torfóttu leikké de. Toi onora bafo, hotótor ham ókkol gorér, lakór uore manúic already mara giyé, onorattú ekkán yián jinísore 100% biccác za foribó. 1 lakór uore manúic Gaza mazé mara giyé de yián. 60,000 zibá mara giyé, onora hoói de Gaza, ibá óilde officially mara giyé de. Unofficially manúic lakór uore mara giyé, ze mara giyé de manúic ínore aijja Israeli news channel nize baze hoór mara giyé de yián sóiyi bóli. Kintu duniyai zeén hoó hoók, kintu Israeli news hoó de 1 lakór uore manúic mara giyé Israelor hámlar zoriya hoiyóre hoór, buijjó né bái na? Te bái, Iranor babot beca beci zoruri hóbor asé, onorare bade hoói, beca beci zoruri, onorare beci beci sobut di hoiyum, beca beci important hóbor de yián bóli. Házir yar agottú Gazar babot hokkán report asé, ín hoi félai. Te onora muúntu report ziyán dekór, yiánor mazé hoó de endilla Gazar mazé ehón 66 zon lóti fuain mara giyé hánar zoriya. Hánar zoriya ziín gura fuain asé, uá gura fuaindor hána ziín asé, mesal fusti tusti óilla, wagera sis ókkol nane bái na. Endilla sis ziín gura fuaindóttu há forin hái no farónor zoriya 66 zon lóti fuain, gura fuain mara giyé bái. Gazar mazé ehón gura fuain ókkolor ziín sóbi muúntu aiyé bái, dil sáf gorí bái, sirif or sirif samman addhigan asé de, sukkún ar tottor óiye neli de, buijjó né? Morar lac. Mani illa wáca tákite tákite, uá gura fuain illa wáca tákite, gar gusso fuai samman loi addhigan loi bái na. Samman loi onora dekíle taajjub ói zaiba bái na. Endilla halot óiye Gazar fuain ókkolor. Aró 66 zon mara giyé hoór bái na, wáca endilla buzá zadde ehón mamela fuain zun aró asé ya. Uno beca beci resot giyé, aró UN or torfóttun report diyé de 20,000 náki 19,000 lóti fuain ehón foijjonto hospitalor mazé ziín dabai zorurot óiye, to dabai gorí no farer tará, kiyólla hoilé dabai ókkol ziín asé Israelor torfóttu goilto no dinor zoriya. Toi bái, onora ziín hoiyí, kintu Gaza, sirif Israelor torfóttu Gaza mazé zulum goddé, West Bank or mazé yó, illa oindor aide manúic ókkolor góror mazé, illa ziín Folostin manúic ókkol asé inor, ar házir ítarare marer dórer. Endilla gorí házir onora oindor aide hoiyé de zibá hoiyé, ar tin zon lóti Folostin manúic mara giyé, onora oindor aide video asé. يا اخوان، النار قوية كثير، ما حدا بيقدر يقرب عليها. النار قوية كثير كثير يا اخوان. يا الله، يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. Te iben onorare uggwá en video dim, zibále buzá zaibo de, onora yar age hodin hóbor fúinno de, misá hóbor diyan. Hóbor añár bout zone bout dilla, hondilla, endilla, bout dilla bout zone hoiye, onorattú monot táke de Ismail Kani hoiyóre uggwá Iranor mazé zibá ki asé, general commander asé. Ibár añí beci age lóti ibár babote hálot ókkol zani, ibáye Israelor labole jasusi goijjé, ibár uore ekkán case asé de yián añí zani. Hoóñtte lóti Lebnanor mazé Hizbullah group-or zibá commander asé Hasan Nasrallah mara giyé de bái, yían lóti ibár añí zani. Te iben bout onora lok gorí tákibo, kintu hono hóborot hoiyé de no Rohingya illa dhoóñr ete ziín guragara ete manúic ókkol ete ó folanar endilla goijjé, dosánar endilla goijjé, uggwá baiththá baiththá video bana, endilla hóboror mazé bout fúna giyé de. Ibáre mizailot bañdí bóle Israelor mazé ki goijjé, fathái diyé hoiyóre hóbor ókkol beca beci solai, kintu furafuri misá hotá bái, onora video só, zibá Ismail Kani asé, ibá ehón rastar mazé Iranor mazé bera de endilla video onora só, manúic ókkolor fúañti. Te iben ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde házir Iranor torfóttu Gazar uore zin hamla ókkolor, genocide ókkolor, chemical attack ókkolor, en hoiyóre Gazar mazé Iranor torfóttu fura duniyaire hoiyé, fura duniyaire hoiyé de hondilla gorí, fura duniyai aijja nizam mari táikke, fura duniyai aijja nizam mari táikke, Israele chemical attack ókkol gorér, buijjó né, dhoóñr dhoóñr hátiyar loi attack ókkol, genocide ókkol zin goré aijja fura duniyai nizam mari táikke, en gorí fura duniyai mottu Iranor torfóttu abar hoiyé. Hás gorí hár musolman dec ókkolottu yiánor babote hoó foitto, hár musolman, hár ekzonottú hoó foitto, Gazar mazé zinor genocide in bon gorá foribo, fottí musolman dece hoitó, aijja hálot in Gazar mazé no uddá solto bái. Buijjó né, kintu hodún hoór, kintu hodún nizam mari lagai di sai táikke. Yiánor zoriya házir zin lagai di sai táikke, noile dhoóñr dhoóñr dec ókkol, powerful dec ókkol, zine kessú gorí faitto, ine kessú no gorér. Ótolla bóle ehón Israel de Amerikattu ekkán dhoóñr mouka boni giyé aró Folostin manúic ókkolore bec gorí zulum goríbolla bóli aró. Buijjó né bái na? Ótolla házir Iranor torfóttu hotá yián hoiyé. Te iben házir onorar muúntu añí uggwá video dahái óilde onorattú hoi fari Iranor mazé zin dhoóñr dhoóñr scientist ókkol, commander ókkol házir onora só, zibá Muhammad Salami asé, zibá IRGC r top commander general accíl ibá, ibá dhoóñr dhoóñr scientist ókkol zin mara giyé, ibá ítarar torfóttu foóila hamlar zoriya ítarar torfóttu ítarare loi cúndor gorí raikkíl. Te ehón ítarar zonaza ókkol ki goré, beca beci Iranor mazé million foijjonto manúic ókkol tará zonazar mazé házir óiye, dhoóñr dhoóñr scientist ókkol inor zonazar mazé házir, tarare beca beci izzotor sáte hero, hero hísabe tarare endilla Iranor manúic ókkole ki ókkol goijjé, beca beci izzot ókkol goijjé. Te iben in gorí bade hás gorí Iranor manúic ókkol zin asé, tarár torfóttu endilla Amerikar death to America Israel, mane Israel de Amerikar mout en hoiyóre endilla dhoóñr tarár torfóttu ki ókkol goijjé, nara ókkol lagaiyé ítarar zonazar mazé. Onora video ibá só. Te iben arekkán sobse dhoóñr ar important report, beca beci zoruri dhoóñr report. Onora muúntu zibá dekór asé diye mazé ciyara haiwanor dhoil, ítar torfó ibá óilde Israelor defence minister, Israelor defence minister lorair zibá fura zimma asé ítar átot, buijjó né bái na? Ítar torfóttu hoódde añára ki goijjum, Iranore dhomki dedde, añára hamla abar cúru goijjum, Iranor opposite hamla añára abar start goijjum, en hoiyóre bái, Israelor defence minister zibá asé ítar torfóttun Iranore dhomki diye. Tobe Iranore dhomki der, Irane zate mo gorure fán diye foila uggwá hamla di goijje, hamla dukar sáte hamla goijje. Amerika de Israel duní dece plan goríyore dukar sáte, eilla no hoiyóre, hono ekkán jinis no hoiyóre, Iranore kessú no hoiyóre dukar sáte hamla goijje, aijja hamla dhoóñr kamiyab óiye. Tok, kintu ehón ceasefire hamla bondo óiye, kintu ítar torfóttu abar dubara hamla cúru goríbo en hoiyóre dhomki der Iranore. Kintu te, ite dhomki di faribó de, buijjó né bái, hamla gorí no faribó, ei himmot nai. Ar endilla góror dóile ze Mossad asé Iranor bútore, inore active goríyore, ítarar torfóttu hamla gorá foribo, hamla dattun, buijjó né, endilla hamla asé foijjonto gorár din loi lok asé. Toi iben Iran edde Amerikar hás gorí history asé. Iran edde Amerikar history asé, ze dec loiyóre Iran edde sóri Iran aizargói. Israel edde Amerika no fare dec yíanor mazé Israel edde Amerika duni decor folosi goríyore, illa jasus ókkolore kini kini nizor decor bútoror goddar ókkolor ata, nizor decor bútoror zulum ókkol goraba, maraba, illa dhoóñr dhoóñr thiañ foicá beca beci diyore, illa jasus ókkol goraba, zilla aijja Iranor bútore goijjé. Buzor mé, etolla ítara muúntu no fare de yíanolla bóli ehón illa goríbo fán lager, ehón aci illa gorer de, aci foijjonto zong bon ói baade yó Iranor mazé illa manúic ókkol mara zar, dhoóñr dhoóñr commander ókkol, scientist ókkol, aci foijjonto mara zar, illa hóbor fai zin, hone mare de, Mossad ottu marer. Te Israel ziba defense minister onora dekór, cúrujja ita torfóttu ze domki ba der. Te domki ba Israel torfóttu illa hámla gorer dóile te Iran torfóttu ki sai táibo né? Foila ze hál goijjé Tel Aviv ze rajdhani asé, iyanottu tel nelaiye. Iya illa Iran torfóttu tel nelaibo, buzón né bái? Házir ekkán jinis óiye, onora e hotá iyan hoi zaiyum. Zitte de waror mazé hámla inor mazé Iranor luksan to beca beci commander ókkol, scientist ókkol mara giyé bái, in dukar sáte mara giyé de. Inore dukar sáte Iranor bútore Mossade maijjé. Kintu hámla gorí mari no fare. Ótolla bóli hás gorí Israel edde Amerikar sobse dhoóñr ítarar jinis accíl de diyan jinis, sobse dhoóñr ziyan accíl diyan jinis, ín óilde ek lombor mazé IRGC ziba group asé, Supreme Leader or group asé, ibare cec gorí fela, ibare bodoli fela, kuare dui lombor mazé zaiyóre nuclear uranium zin asé, inore dóngco gora. Duniyat nakam óiye, etolla bóli aijja Iran zitte, iyan fura duniyai hoóde Iran zitte de, Israel no zitte, Amerika no zitte, ar hás gorí fura duniyar mazé foila bar, history r mazé foila bar bóle bái, Amerikare wapes hámlar juab diye de bóle Iran. Zendilla Qatar or base or uore hámla gorí wapes juab diye, sobse foila duniyar mazé foila bar hone diye de bái? Irane diye de. Buzón né? Etolla bóli Iran are sobse dhoóñr dhoóñr duniyar muúntu ham ókkol goijjé, zin ham duniyai yar age no goré. Endilla ham ókkol Irane gorí dahaiye, buzón né bái na? Te etolla Iran zitte de fura duniyai hoór. Kintu Donald Trump e nizore nize zitte hoór, hoór, kintu Iran zitte de duniyai hoór, Donald Trump e, ar Netanyahu nizore nize añára zitte hoór, tará nizore nize hoór de. Kintu duniyai hoór de Iran zitte de, endilla duniyai ziyan hoór, yián zitte de. Buzón né bái na? Onora buzi faijjó. Te bái, aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video ibare share gorí re, channel ore subscribe gorí zaiba. Buzón né? Beci gorí comment ot hoiba, inshallah aró cúndor gorí bolar kucíc goijjum. Onora comment zin asé házir bái, zin beci beci hom óileyo, kintu zin comment gorí beci beci kúci lage bái. Beci beci jozba, mane onora beggún aró confidence barai de hon lage. Te ekkán duk gorí de onora, onora muúntu support, onora support gorí de dahá za. Te onora comment or mazé illa comment bec hom óile hoi zai fariba, hono ekkán zanibálla sóo dile hoi fariba, inshallah onora hámaka hoibolla kucíc, sual tákile sual gorí fariba, Middle East or babote ze hono sual, Palestine Israel or babote elaka zin asé, inor mazé ze hono sual onora mane ere create gorí fariba, illa ere añára comment box ot gorí fariba, inshallah onora juab furusat dibolla bóli kucíc goijjum, zene eddur foijjonto dim zene onora buzo. Te bái, aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onora video share gorí support gorí.